Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Оркестртан парне. Раҫҫей гвардийӗн хастарӗсем мӗнпур хӗрарӑмсене ҫурхи уявпа саламларӗҫ. Ҫӗнтерӳсене ӑмӑртура туптакансем, тӑван ен чысне хӳтӗленӗ спортсменсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре туса илекен тавара 79 ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Ун калӑпӑшне ӳстерме Раҫҫей хысни пулӑшать. Паян республика ертӳҫи хушу кӑларчӗ. Унта Артко пӗрлешӗве хаклашу ирттермесӗрех ҫӗр лаптӑкӗ тара памалли ҫинчен каланӑ. Пӗрлешӳ Канаш хулинчи индустри паркӗнче тӗрлӗ йышши машина тӑвас ӗҫе хута ярӗ. Проекта пурнӑҫласан унта сивӗтмӗш шкафсем кӑларма пуҫлӗҫ, 100 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Раҫҫейре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршыва сутлӑха кӑларассине вӑйлатмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртессипе ҫӗршывра нумай проект пурнӑҫланать. Ҫӗршыв хыснинче ун валли пурӗ 956 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Промышленность таварне сутлӑха ют ҫӗршыва кӑлармалли проект валли ҫеҫ 422 миллиард тенкӗ палӑртса хунӑ. 2024-мӗш ҫул тӗлне чикӗ леш енне каякан промышленность таварӗн калӑпӑшӗ ҫулталӑкне 205 миллиард долларпа танлашмалла. Ҫакна пурнӑҫа кӗртес тесен паянах лайӑх ӗҫлемелле. Пӗрлешӳсене ку енпе хавхалантарса тата пулӑшса пымалла. Ҫӗршыври коопераци тата экспорт. Ҫак ятпа республикӑра та наци проекчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Программӑсемпе икӗ йышри пӗрлешӳсем усӑ кураяҫҫӗ. Федераци пӗлтерӗшлӗ организацисем пӗр пӗтӗмӗшле тытӑмри предприятисен йышне кӗрекеннисем шутланаҫҫӗ. Чӑваш Енрен унта Акконд тата тракторсен завочӗсем концерн пӗрлешӗвӗсем лекнӗ. Раҫҫейри промышленность политики ҫинчен калакан саккунпа тавар тӑвакансемпе сутакансем кусем регион шайӗнчисем пулаҫҫӗ. Хатӗрлекен тавар пахалӑхне ӳстерес тесе тӑрӑшакансене ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа параҫҫӗ. Унӑн виҫи ҫулталӑкне 4,5 процентпа танлашать. Кунта тепӗр ен те пур. Предприяти хӑш банкра пулӑшу укҫи илессине хӑй суйлать. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Паян Чӑваш Енре туса илекен тавара 79 ҫӗршывра сутаҫҫӗ. Экспорта тухнисенчен ытларахӑшӗ промышленноҫпа ҫыхӑннӑ. Ял хуҫалӑх таварӗсене те ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Пӗлтӗр ку енпе ҫӗр ӗҫченӗсем 23 миллион долларлӑх пуянланнӑ. Аякра пурӑнакансем ҫу уҫламалли культурӑсене килӗштерни курӑнать. Тавара ют ҫӗршывра сутассине йӗркелени тупӑш та кӳрет, паха тухӑҫпа ӗҫлеме те май парать. Ҫавна май Чӑваш Енри пӗрлешӳсен май килнӗ таран палӑртнӑ программӑсемпе усӑ курмаллине палӑртрӗҫ канашлӑва килнисем. Сӑмах май, республикӑри предприяти-организацисемшӗн пӗлтерӗшлӗ лару умӗн пӗлтӗр лайӑх ӗҫленӗ пӗрлешӳсене саламларӗҫ. Хуҫалӑхсен аталанӑвне тишкерсе малти вырӑнсене палӑртнӑ. Республика ертӳҫи ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем парса хавхалантарчӗ, малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетсӗр сессийӗ иртрӗ. Ларура депутатсем пӗртен-пӗр ыйту пӑхса тухрӗҫ – пенси ҫулӗнче хӑш-пӗр ҫынсене укҫа хушса парасси. Пенсипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӑя кӗчӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – аслӑ ҫулхи ҫынсене ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Саккуна пурнӑҫланӑ май хӑш-пӗр кӑлтӑксем сиксе тухнӑ иккен. Калӑпӑр, хӑшӗн-пӗрин пенсийӗ пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене ҫитеймест. Ҫавна шута илсе Раҫҫей Правительстви Патшалӑх Думине пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче сӗнӳпе тухнӑ. Саккун йӗркипе вара ҫакнашкал ыйтусене Раҫҫей депутачӗсем сӳтсе явма пуҫличчен малтан регионсенче пӑхса тухмалла. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗ паян шӑпах ҫак ӗҫе пурнӑҫларӗ. Пенсионерсене пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫи кашни регионта тӗрлӗрен. Чӑваш Енре вӑл 7953 тенкӗпе танлашать. Эпир никамӑн та ватлӑх укҫи унран сахалрах пулмалла мар. Анчах хальлӗхе республикӑри 30 пин ытла ҫыннӑн пенсийӗ ҫак шая ҫитеймест иккен. Ку йышри ватӑсене унччен те укҫа хушса панӑ-ха. Анчах та малтан ҫулсерен индексаци мелӗпе тивӗҫекен тухрата шутланӑ, кайран тин пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене ҫитернӗ. Малашне вара Раҫҫей Правительстви сӗннипе малтан пурин пенсине те маларах асӑннӑ чи пӗчӗк виҫене ҫитерӗҫ. Ун хыҫҫӑн тин ҫулсерен тивӗҫекен индексаци процентне хушӗҫ. Мӗн парать-ха ҫакӑ? Республикӑри пӗр ҫыннӑн пенсийӗ те пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен катӑк пулмӗ. Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политика комитечӗн ертӳҫи Вячеслав Рафинов палӑртнӑ тӑрӑх, регионсем ҫак сӗнӳпе килӗшсен ҫӗнӗ саккун кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗ. Урӑхла каласан, пӗчӗк пенси илнисене иртнӗ уйӑхсемшӗн те укҫа хушса парӗҫ. Депутатсенчен пӗри кӑна тытӑнса тӑчӗ. Ыттисем пурте ку йышӑнӑва ырларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Чӑваш Енре алкоголь тата электрокабель ҫаврӑнӑшне сӑнаса тӗпчесех тӑраҫҫӗ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Строительствӑра усӑ курмалли хатӗрсене ҫирӗп тӗрӗслесси чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри шутланать. Ку енӗпе пирӗн регионта уйрӑмах ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ те тӑтӑшах тишкерет. Суя промышленноҫ продукцийӗ уйрӑм ҫынна ҫеҫ мар, ҫӗршыв экономикине те шар кӑтартма пултарать. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем предпринимательсем патӗнче час-часах пулаҫҫӗ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсемпе вӑхӑтра кӗрешеҫҫӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, чӗрчун тирӗсене паллӑ тума тытӑннӑ. Кун хыҫҫӑн тӑрӑ шыв ҫине рынокӑн 20 процентне кӑларма пултарнӑ. Ача-пӑча тавар ҫаврӑнӑшне саккуна пӑсса йӗркеленӗ усламҫӑсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне сывлӑха сиен кӳрекен теттесем сутнине тӗл пулма тивет тӗрӗслевҫӗсен. Орбита лавкка хуҫисем вара ача-пӑча япалине ӑҫта туса кӑларнине палӑртакан хутсӑр сутнӑ. Туянаканӑн та асӑрхануллӑ пулмалла. Иккӗленӳ ҫуралсан сутуҫӑсенчен документ ыйтма именмелле мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Самбистсемпе биатлон ӑстисем, ҫӑмӑл атлетсемпе хӑвӑрт утакансем. Раҫҫей, Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса чӑваш спортсменӗсем ҫулсеренех пьедесталӑн тӗрлӗ карташки ҫине хӑпараҫҫӗ. Ҫапла пурне те ҫитӗнӳсемпе, черетлӗ медальсемпе савӑнтараҫҫӗ. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ спортсменсемпе тата ку тытӑмӑн ветеранӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ спортсменсем нимӗнле йывӑрлӑхран та, чӑрмавран та хӑраманнине тахҫанах ӗнентернӗ. Яланах тӑвалла талпӑнма хӑнӑхнӑскерсем пӗрре мар хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев залра пухӑннисене Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе саламланӑ май ветерансене спорта аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав тери чаплӑ спорт хатӗрӗсем пулман пулин те пурпӗрех чӑваш спортсменӗсем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене тухса республика сумне ҫӳле ҫӗклеме пултарнине асӑнчӗ вӑл. Ҫамрӑк спортсменсем те хӑйсем ыттисенчен хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, маттуртарах пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ Лана Прусаковӑна илер. Красноярскра иртекен Пӗтӗм тӗнчери хӗллехи универсиадӑра ылтӑн медаль тивӗҫнӗ хӗрупраҫ ҫитӗнекен ӑрушӑн чӑннипех те тӗслӗх вырӑнӗнче. Самбо енӗпе те Хусанта пулнӑ Раҫҫей чемпионатӗнче пирӗн спортсменсем виҫӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӑл шутра Елена Бондарева та. Республикӑра вара ачасемпе ҫамрӑксене ҫеҫ мар, вӑйпиттисемпе аслӑ ӑрури хастарсене те спорта явӑҫтарас тесе ҫулталӑк тӑршшӗпех сахал мар ӑмӑрту турнир йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем ирттересси те ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Кӑҫал Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫӗрмӗш чемпионат иртет. Ҫитес ҫул вара пӗтӗм тӗнче шайӗнче хӗрарӑмсем хушшинче самбо енӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем пулӗҫ. Мартӑн саккӑрмӗшӗ умӗн Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри тытӑмӗн оркестрӗ мӗнпур хӗрарӑмсемпе пикесене ҫуркуннехи уявпа хӑйне майлӑ саламларӗ. Шупашкарти пӗр пысӑк суту-илӳ ҫуртӗнче ҫак хастарсем чӑн-чӑн парне хатӗрлерӗҫ. Ак ҫапла ӑнсӑртран унтан та кунтан ҫар тумӗсем тӑхӑннӑ музыка инструменчӗсем йӑтнӑ арҫынсем сцена ҫине тухаҫҫӗ. Суту-илӳ ҫуртӗнче кун пеккине халиччен курман. Ҫурхи уявра вара темле тӗлӗнтермӗш те пулать иккен. Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн хастарӗсем хӑйсем те кунашкал флешмоба пуҫласа йӗркелерӗҫ. Тавар туянакансемпе иртен-ҫӳреншӗн ку чӑннипех те кӗтмен парне пулчӗ. Пурте кӑмӑллакан кӗвӗсене каласа кӗске вӑхӑтра оркестр хула ҫыннисемпе ун хӑнисене хӑй тыткӑнне илчӗ. Ҫапла майпа пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уявӗнче ырӑ сӑмахсемпе асӑнма тивӗҫ ҫынсен шутӗнче арҫынсем те пур. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ҫуралнӑ. Ун ячӗпе Шупашкар хулинче пӗлтӗр уҫнӑ кадет корпусӗ хисепленет. Улатӑр районӗнче кун ҫути курнӑ ентеш Александр Васильевич Кочетов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Совет Союзӗн Геройӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшманпа харсӑр ҫапӑҫса паттӑра тухнӑ. 40 ытла самолет ҫапса ӳкернӗ летчик ҫичӗ ютпа 120 хут тытӑҫӑва кӗнӗ, 488 вӗҫев ирттернӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май тӗнче чӗрӗлсе пынӑҫемӗн чӗрере ырӑ та ӑшӑ туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Уйрӑмах пултарулӑх ҫыннисен чунӗсем ҫунат сараҫҫӗ. Шупашкарти литература музейӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май тӗнче чӗрӗлсе пынӑҫемӗн чӗрере ырӑ та ӑшӑ туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Уйрӑмах пултарулӑх ҫыннисен чунӗсем ҫунат сараҫҫӗ. Шупашкарти литература музейӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Мероприятине кӑҫал литература музейӗ Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле йӗркелерӗ. Ҫавӑнпа та уяв каҫне ЧНК культура комитечӗн пайташӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗн директорӗ Ирина Оленкина, ЧНК культура комитечӗн председателӗ Вера Архипова пухӑннисене ҫитес уявпа ӑшшӑн саламларӗҫ, телей, юрату, сывлӑх сунчӗҫ. Тӗрлӗ союзри ҫыравҫӑсене чӗнетпӗр. Эпир ӗнтӗ кашни ҫулах хӑйне евӗрлӗ ирттерме тӑрӑшатпӑр. Кӑҫалхи ҫул пирӗн хӗрарӑм ҫыравҫӑсем хӑйсем ҫулталӑк хушшинче мӗнле ҫӗнӗ хайлавсем ҫырнӑ, сӑвӑ калавӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Эсир чӑваш ҫыравҫисем, ытти паллӑ ҫынсем те ӗнтӗ тӑван чӗлхене пире несӗлсем парса хӑварнӑ пирӗн тупрана, йӑла-йӗркесене, ҫавӑн пекех ташшине, юррине пурне те пӗтӗм тӗнчипе саратӑр, янраттаратӑр. Сирӗн хайлавсем, эп хам вулавӑшра ӗҫленӗ май калатӑп, вӗсем чӑнах та тусанланса выртмаҫҫӗ вулавӑшӑн сентрисем ҫинче. Вӗсене халӑхсем юратса вулаҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Сирӗн умра пуҫ таятпӑр. Ҫавӑн пекех малалла халӑха савӑнтармалла пултӑр. Кунта Раҫҫей художникӗсен пайташӗн Нина Алимасован ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Йӗри-тавра илем, чечексем ешереҫҫӗ, рам ӑшӗнчен чӗрӗлсе тухса ытама кӗрсе ӳкессӗнех туйӑнаҫҫӗ. Вӗсем уяв каҫне килнӗ хӗрарӑм-совӗҫсемпе ытти калем ӑстисен чунӗсене тыткӑнларӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксене курсан ҫутҫанталӑк чӗрӗлни сисӗнет. Ҫутҫанталӑк мӗнле илемлӗ, анлӑ иккенне туйса илетӗн. Мӗн чухлӗ илем, мӗн чухлӗ вӑй-хӑват унта. Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫут ҫанталӑкӗ кӑна мар, эпир те ҫынсем чӗрӗлетпӗр пулмалла. Чӗрчунӗсем те чӗрӗлеҫҫӗ. Кӑмӑл ҫӗкленет, пурӑнас килет, юратас килет. Хӗрарӑм ӳнерҫӗ ӗҫӗсене пӑхса киленнӗ хыҫҫӑн литераторсем хӑйсен чунӗсенче ҫуралнӑ туйӑмсене каласа пачӗҫ. Чи лайӑх хайлавсене чуна хумхатмалла вуларӗҫ. Ҫак ҫут тӗнче пӗр манӑн халь, пӗр манӑн. Ҫут ҫӑлтӑрсем чунра, ик куҫӑмра. Сенкер тӳпе, хӗвел, сар уйӑх манӑн. Альбина Юрату, Лидия Сарине, Светлана Гордеева тата ытти сӑвӑҫсем тинтерех ҫырнӑ сӑввисемпе савӑнтарчӗҫ. Нина Алимасова сӑрӑ ӑстин картинисене курса киленнине, унӑн пултарулӑхӗнчен тӗлӗннине каларӗҫ. Ӳнер ӑстине малалла та хӑпартланса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Сӗм вӑрманта ҫитсе кайма хӑратӑп. Эс пулмасан, эс пулмасан ӑҫтан чечек ҫыххи пулма пултарӑп? Уява пухӑннӑ хӗрарӑмсемшӗн кӗтменлӗх те пулчӗ. Чӑваш кинематографӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Олег Цыпленков ҫамрӑк чухне юрату туйӑмӗсемпе ҫуралнӑ сӑвӑ йӗркисене аса илчӗ. Олег Михайлович пикесене хӗрарӑмсен уявӗпе саламларӗ, ӑнӑҫу, телей сунчӗ. Кам пире ачашлать, чуптӑвать, вӑл хӗрарӑм, пӗтӗмпех хӗрарӑмпа. Пуҫ эпир арҫынсем те пӗтӗмпех пуҫӑрсене куратпӑр, чӗресе акататпӑр, ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр. Кам ячӗпе, хӗрарӑм ячӗпе. Людмила Сачкова проза ӑсти те хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫуралса ӳснӗ ял историйӗпе ҫыхӑннӑ роман ҫырнине каларӗ. Тӑватӑ ҫул ҫыртӑм эпна, мӗнле калама, вӗҫне аллине сухаласа тухнӑ, сӳрелесшӗн халь. Сӳрелесе якатасшӑн. Кӑҫал кӑна кӑларсан те сире пурне те кайран пӗрле пухӑнса калаҫса ларасшӑн. Паллах, уявра юрӑ-кӗвӗсӗр пулмарӗ. ЧНК культура комитечӗн пайташӗ Роза Степанова юрӑҫ, Клара Осокина ертсе пыракан Тарават ушкӑн пухӑннисен кӑмӑлӗсене юрӑ-кӗвӗ ҫеммипе тултарчӗҫ. Шупашкарти литература музейӗнче иртнӗ музыкӑпа поэзи каҫӗ пурин кӑмӑлне те кайрӗ. Ҫуркунне ӑшӑлӑхне туйтарса чунсене хӑпартлантарчӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче тата та хастартарах ӗҫлеме вӑй-хӑват пачӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Кур тыт вӗрен асту. Кӑсӑклантаракан япалана алла илсе тӗпчеме ирӗк паракан пушар хуралӗн музейӗ ҫапла хушупа ӗҫлет. Вутран сыхланма хӑнӑхтараканскер ҫак кунсенче 45 ҫул тултарчӗ. Вӑрӑ хӑй хыҫҫӑн мӗн те пулсан хӑварать. Пушар вара нимӗн те хӑвармасть. Ҫакна манса кайма юрамасть, асӑрхаттараҫҫӗ хӗрлӗ автанпа куллен-кун кӗрешекенсем. Ачаран ӑша хумалли пӗлӗве кӗнеке тӑрӑх мар, чӑн пурнӑҫри тӗслӗхсемпе тата пушартан сыхланмалли тумтирпе, хатӗр-хӗтӗрпе ӑнлантарса пама ансатрах. Синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерство ӗҫченӗсем ҫакна чухласа 45 ҫул каяллах музей йӗркелеме шутланӑ. Ҫак ҫӗнӗ зданинче, 6-мӗш пушар хуралӗн чаҫӗнче выставка уҫма тӗл лартнӑ. Ун пек опыт никамӑн та пулман хамӑр республикӑра, ҫавӑнпа та вӗренмелле пулнӑ ытти ҫынсенчен, ытти республикӑсенчен. Кун пек лайӑх опыт пулнӑ ӗнтӗ вӑл малтанах ӗнтӗ Ленинград хулинче, Новосибирск хулинче. Ҫак хуласене пирӗн работниксем кайса хамӑрӑн мӗнле выставка тумаллине пӗлсе килнӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫурт-йӗрте тӑватӑ тӗрлӗ пӳлӗм пур. Пӗринче ӗлӗкрех пушар хуралҫисем усӑ курнӑ хатӗрсем, тепринче хальтереххисем, виҫҫӗмӗшӗнче вутран сыхланмалли асӑрхаттарусем, тӑваттӑмӗшӗнче инкекрен хӑтарнӑ паттӑрсен сӑн ӳкерчӗкӗсем. Ватти валли те, вӗтти валли те тишкермелли, тӗпчемелли нумай. Рульсене пӑраҫ, кантӑксене шаккаҫ, пӗчӗккисем в основном машина ҫинче лараҫҫӗ. Кашни ача пирӗн пата килет хӑнана, макетсемпе вылять, машинпа ярӑнать. Ҫав вӑхӑтра вӑл интересленсе пушар правилисене аса илсе юлать. Вӑрҫӑ вирчӗ витӗр тухса тӑнӑҫ пурнӑҫра вутран сыхлакан ветерансем тӑрӑшни сая кайман. Паянхи кун таппипе утакан ачасем халӗ хӑйсем пушартан сыхланма вӗрентеҫҫӗ. Республикӑри ача сачӗсем валли йӗркеленӗ видеороликсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем ҫакна ӗнентереҫҫӗ те. Хамӑр ятарлӑ планпа эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнченех ачасемпе ӗҫлетпӗр. Музея та час-часах хутшӑнатпӑр. Пирӗн ачасем огнетушительсемпе те усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Садикра та час-часах выставкӑсем йӗркелетпӗр. Ачасем ҫак пушар хуралӗнче ӗҫлекенсене те хамӑр пата хӑнана часах чӗнме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем вара вӑйӑ урлӑ ӑнланмаллалла ачасене ҫав тери ҫӑмӑллӑн пушар чухне мӗнле хӑйсене тытмаллине, мӗн тумаллине ӑнлантарса пама пӗлеҫҫӗ ачасене. Ӳкессине пӗлес пулсан тӳшек сар, пушар пуличчен вара асӑрхаттар. Ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те ҫанӑ тӑварма васкамаҫҫӗ. Часах кунти пӳлӗмсене патшалӑх укҫипе юсама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир сутма пуҫланӑ та. Текех ҫӗнӗ куртка е пальто ӑҫта тупас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ӗҫленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Елизавета Данилова мӑшӑрӗпе ярмӑрккӑна ятарласа ялтан килнӗ. Хакӗсем ҫыртманран харӑсах виҫӗ тумтир туянчӗҫ вӗсем. Эпир ӗнтӗ ялтан килтӗмӗр. Ҫак магазина эпир пӗлтӗмӗр пуррине телевизор урлӑ, реклама урлӑ. Кӗтӗмӗр те кунта питӗ нумай тавар илме юрать пурин валли те. Арҫынсен те пур, хӗрарӑмсен те пур. Ҫавӑнпа эпир пурин валли те, ҫемье валли илтӗмӗр. Хакӗсем питӗ аван. Тумтир ярмӑркки ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та кунта килсе кашниех хӑйне валли мӗнле те пулин килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.